Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral, bienvenue aussi sur Piment TV, bienvenue dans cette émission, l'artiste de la semaine. L'artiste de la semaine qui, cette semaine, i fé in mélanz, i fé in mixaz, i fé in mayaz, konm i di sa an bon kréol. Parske, bien entendu, le groupe que l'on reçoit aujourd'hui, banna i apèl Mayaz. Le groupe que nous reçoit aujourd'hui, ben, la personne est tout seule pour l'instant, mé talèr nora d'moun, hein, kas pa la tèt, hein, sé pa parske i voi in moun, i di in moun, in group. Non, in moun, pa in group. In group, sé avèk plizièr pèrsone. La, li lé la solman avèk nou, parske nou sa koz in ti pé, parske li apèl Marlène, é li la sort in dernié klip la, ki apèl Dans konm ou vé. Oui. Bonjour Marlène. Bonjour, mé bon, bien. Bonjour, bonjour pou tout demoun i gard anou. Ben voilà. Ben, moin sa va. En tout cas, merci, hein, pour l'invitation. Ben, écoute, le plaisir est pour nous. Surtout kan ou sort in morso konmsa la, hein, ou lé forséman l'artiste de la semaine, hein, puisque ou la sorti in klip la. É le klip ou la sorti la, lé kan mèm machin, Dans konm ou vé. Dans konm ou vé. Ou koné, amoin la, pa in gran dansèz, moin. Hein. Mon bonom osi pa in gran dansèr d'ayèr. Hein. Mé nou di, té, kan nou lé dan lanbians la, nou gard pa si, ouais, si i dans bien, i dans pa bien, du moman ke nou amiz anou. Bien sûr. É sé pou sa, donk David Payet, li la ékri le tèks pou moin. Hein, hein. Li la di, bon, inkièt pa, mi ékri in ti zafèr cool, trankil pou li, pran pa la tèt. Épi néna Eric Adavilma, sé in not mizisien, i zoué gitar. Ali la di, ba, moin, mi fé la mizik, moin. Li la anvoyé, mélanz lé dé avèk. D'accord. Mé kan la mélanz lé dé, ma mélanz mon voi avèk, la fé le mayaz. De toute façon, le groupe s'appelle Mayaz. Mayaz. Hein ? É la mayé tout sé group la, hein. Kan mèm. Matin la, é ni la i poz amoin la késtion, la di amoin, eh, mi vien ékout le klip la, le morso la, sé koi konm mizik sa ? Ok, ben, sé in mayaz de sonorité, konm nou di. É si ou ékout bien la, i gingn dans an funky dési, i fé rapèl amoin mon jenn tan. Ouais. É ben voilà, donk nou va di, voilà. Ah, sé sa, mon épok sa. Donk, ma di ke, ben, nou sava plis sur in maloya fusion. Donk la, nou la fé maloya fusion funky. Ouais, parske la, ou koné, parske talèr, kan li lé la domann aou, la di, oté, moin mèm, mi koné pa. I ariv aou d'avoir dé moman de solitid konmsa. Ah oui, mé pèrdi. Ou koné pi tro, sé. Ben, parske néna in ta de koméraz dedan. Lé fizion avèk lé fizioné, pardon, avèk dot zinflians, hein. É le funk, sé in afèr ou té yèm, alor ? Ah, dan mon jenn tan, oui. La, mé la, moin, pa moin ki sa, mi té ékout, té tro loin. Mé an tou ka, moin, sé in stil ke mi té èm bien a mon lépok. Donk, sé pou sa, ben, David, la, avèk Eric, la koni konpozé pou moin. Hein. É se morso la, kan ma la ékout sa, mi di, konm, moin lavé linprésion prèsk, a la limit, lé konm in ti balad. Oui, an mèm tan. Voilà, an mèm tan. Parske, voilà. In ti morso pou s'amizé, pou ékouté, pou lès aou ansorslé prèsk a la limit. Voilà, nou va, voilà, sé pa vréman pou di sa, voilà, alé, non, ou aprési le morso. É d'ayèr, si lé jan i rogard le klip, va voir lé jan ki la partisipé d'ayèr sur se klip la, ben, banna la lash azot, mé an dousèr. Ou konpran la, an dousèr, tou sinpleman. Parske néna in takon demoun la partisipé o klip la. Ok, eh, mi nonm pa de non parske apré, ou koné. Eskizé-moi, mi di pa takon, hein. Mi di in tako. Ah oui. Non, parske mi di in tako, oui, le tako pa bon, la. Parske ni la, apré, moin néna in bonpé de, non, épi, i di amoin konmsa, atansion, di sa ankor. Mi koriz, in tako demoun. Ba, mi di in paké demoun, alor. Ah la la. I ri, la, parske li la fé ri. Oui, j'aime. Voilà, néna in paké demoun, néna dé group ke la partisipé. Donk, konm mi di, mi nonm pa tout lé non. Apré, si moin la oublié, ma fé tap amoin su le doi. Mé an tou ka, mi remèrsi tout sé pèrsone la parske zot la donn amoin zot tan déza, zot la partaz zot bone imèr avèk moin é ma pas de bon moman avèk zot. Donk, mèrsi pou tout se moun la. Épi osi in mélanz de kiltir a l'intérieur de ce clip-là. On trouve des, le dansèr maloya, le group maloya, voilà, le group i shant séga, le moun i èm alé dansé, li dans. Mèm la dans tamoul, la dans tamoul, Wendy, oui. Voilà, donk, Et puis les danseurs de rap aussi à l'intérieur. Oui, bien sûr, ouais, ouais, ou la pa fé de jalou, ou la mélanz in ti pé tout lé tip de dans à l'intérieur de ce clip-là. É si ou romark bien osi, sak lé bien, sé ke nou la toush plizièr zénérasion. Oui. Parske nou na dé jenn é moin jenn dan le klip. Sé sa lé bien. Ah, la mèm ti marmay, hein. Ah, ben oui, d'ailleurs, le morceau s'appelle Danse comme ou veut. Alors, tout un programme, Danse comme ou veut, c'est-à-dire qu'il a point de façon de danser, hein. C'est-à-dire k'ou ariv, épi apré, du moman k'ou jestikil in ti pé, k'ou san, ou bien dan le kor, avèk la mizik ki koul d'in orèy a l'ot, i di sa ? I di sa. Ki koul d'in orèy a l'ot. Ni la va di anou talèr si bon, lé pa bon. Bon, donk, avèk in mizik ki koul d'in orèy a lot, hein, é ou pé fé out dans k'ou vé. Parske la poin de bon dansèr, la poin de mové dansèr, hein. Non, bien sir. Néna solman dé jan ki fé plézir azot. Voilà, zot la anvi d'amiz azot, voilà, tou sinpleman. Voilà. Hein, dakor, hein. É donk, se morso-la, pou rant in ti pé dan la teknisité de la shoz, hein, ékri par, talèr, ou la di amoin. Alor, sé David Payet. David Payet, oui. Voilà. É Eric Adavilma, sé le gars ki zoué de la gitar. Dakor. Voilà. Donk, la mizik, sété Eric. Eric, voilà. Nou la fé ansanm. Dakor. David la di, Eric, grat zafèr pou moin. Épi li la di, ta, nanana, bon, alé, nou fé sa konmsa, é voilà. Sé konmsa nou konpoz. É linspirasion mèm du morso Dans konm ou vé, ki la u le ti pilsion de dépar, linpilsion de dépar. Moin, ma di, mi vé in morso, i fé in ti pé de fèt. Ouais, parske, bon, nou, sé Mayaz, bien souvan, nou, sé dé balad, néna osi dé ti morso ki bouz. Mé la, mavé anvi de fé in ti trik ki fé in ti pé plis la fèt. Donk, ma di, fé in trik su la dans. Mi di, eh, nou gingn pa tro dansé, mé kan nou lé dan in landroi, nou amiz anou. Alé, fé pété. Ouais. Fé in morso, i parl de la dans. Épi voilà. Dakor, alor, ok. Ou koné mintnan, in shanson, dan le klip, sé in pé konm, ou lé abiyé, ou na solman le ba, le polo, hein ? É ki a été le metteur en scène, le monteur é le fabrikèr, le konsèptèr, le tout sa, dakor. Ki la fé le klip, koi ? Kisa la fé le klip ? Oté mi di aou, anou mèm. Alor, mi ésplik aou. Nou néna in asosiasion, i apèl l'asosiasion El Diablo. Oui. Voilà, hein, donk, apré, nou sign le bann klip avèk DM Prod. DM Prod, sé David é Marlène. Dakor, ok, hein. Voilà. Nou la pa aprann, nou, hein. Nou fé su le ta, nou fé dé trik sinp. Voilà, nou sa pa rod tro bann zafèr d'fé. Nou gingn pa fé tousala, nou, pa nout laz, sa. Mé, du moman ke nou néna in bone imaz, voilà, é nou lé fièr de sak nou fé, koi. Voilà. Dakor, alor, hein. Ouais. Le klip i vien de sortir, tout. Voilà, 1er oktob. Hein, 1er oktob, lé sorti. Ouais, voilà. Samedi. Donk, eh ben, sak mi propoz, sé ke nou rogard ali tout de suit, hein. Mé oui. Apré, nou rovien, apré, nou, sa koz in ti pé. Mé bon, mé nou sra pi tousèl, la, hein. Mé bon, nora demoun avèk nou. In tako demoun. In paké. Alé, nou gard se klip-la tout de suit. Da, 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 da. Dans, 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 dans kom ou vé. Dans, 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 dans kom ou vé. Dans, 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 dans kom ou vé, la, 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 la. Dans, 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 dans kom ou vé. Pilé, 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 ouh. Pil maloya konmsa mèm, hey, yeah, pil maloya konmsa mèm. Roulé, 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 ouh. Roul maloya konmsa mèm, hey, yeah, roul maloya konmsa mèm. Pilé, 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 ouh. Pil maloya konmsa mèm, hey, hey, pil maloya konmsa mèm. Roulé, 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 ouh. Roul maloya konmsa mèm, hey, hey, roul maloya konmsa mèm, hey. Dans, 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 dans kom ou vé. Dans, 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 dans kom ou vé. Dans, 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 dans kom ou vé, la, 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 la. Dans, pilé, pilé, ou. Fil maloya konmsa mèm, é, é, fil maloya konmsa mèm. Roulé, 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 roulé. Roulé, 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 ou. Roul maloya konmsa mèm, é, é, roul maloya konmsa mèm. Pilé, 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 pilé. Pilé, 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 ou. Fil maloya konmsa mèm, é, é, fil maloya konmsa mèm. Roulé, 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 roulé. Roulé, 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 ou. Roul maloya konmsa mèm, é, é, roul maloya konmsa mèm, é. Dans, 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 dans. Ében, nou rovoila apré se morso, Dans konm ou vé. É mi lé pa tousèl parske la, Marlène, banna la rozoinn anou, in, lo group, talèr nou dizé, nou fézé in group aou tousèl. Ah, la, non, lé pa posib, voilà. Lo group la, avèk David isi. Bonjour David. Bonjour, bonjour a tout. Ou lé bien ? Trankil, trankil. Ah, Michael osi. Michael, bonjour. Oui, sa va bien, sa va. Épi Christopher, in, Christopher, nou koné Christopher. In ? Ben oui, in. Avèk in koup de shové dan le van, épi apré, shantèr osi. Oui, oui. Voilà, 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 voilà. Alor, le group Mayaz, la dernièr foi kan ou lé vni la, Marlène, té a troi, non ? A troi. Akoz nou ariv a kat la, in ? Té a troi, an fin de kont, lavé amoin, Marlène é Olivier. Ouais. É Olivier la parti an métropol. Donk, avan de partir, li la prézant anou son kouzin ki té zoué in ti pé gitar. Donk, son kouzin la rès avèk nou, ki apèl Eric. In, in. Oui, mi rapèl, in. É apré, moin, moin la vi la vidéo Michael dési in rézo sosial, nou va dir. É mi té èm bien sak li té fé. É kom moin lavé antandi osi ke li té shèrsh in group pou zoué dedan. Donk, ma di, ben voilà, poukoi pa propoz ali. É ben voilà. É donk, sé pou sa ke le group, machin, in, Michael, lot mizisien osi. Li shant, shantèr, tout. Shantèr, gitaris. Shantèr, gitaris, otèr, konpozitèr. Dakor, alor, néna dé morso konmsa, aktièlman, lé in pé sur la rout, non ? Oui, lé an prévizion, la, in klip. In klip, la, ouais. Out promié klip, in ? Sé out promié klip, in ? Oui, mon promié klip. Promié klip, in. Avèk le group Mayaz ? Ouais, mé du kou, nou la inkli ali parske nou di Mayaz, la, sé in mayaz de mizik. Ben oui. Donk, néna son stil dedan. Dakor. Li konpoz sé shanson é kan nou fé lé sèn, li lé avèk. Ouais, é donk, dan la mizik de Marlène, la dans, li zoué gitar. É toi, sé ou, le gitaris, alor ? Dakor, alor. Épi apré, Christopher la osi lé dedan, in, ali isi shant avèk nou, in. Li may dedan. Ali may dedan. Voilà, é la, talèr la di amoin konmsa, ben, kom Christopher la rozoinn azot la, lonèr, ali, li fé anou in ti a cappella, in ti morso. Michael, Michael, pardon, Michael, oui. Pardon, David, in, Michael. Oui, bien sûr. Mé sa, li fé lé kèr avèk li. Alé, alé. Non, mé la, ou na le mikro, mé la. In ti a cappella, pou in morso i apèl Mon ti péi. Dakor. In ti morso ma kréé pou tout. Amoin, mi èm mon ti péi. Ousa nou tout lé réini. Azot, aou, amoin, ali. Na kraz in bon ti lanbians èk la fami. Ah, super. Dé morso a voir, kan mèm, in. An prévizion, an prévizion. An prévizion, sa, trè proshènman, in. Ouais, kouran de lané proshèn. Kouran de lané proshèn, in. Alor, le group Mayaz, li sort in ti pé, bat in pé karé, sé in pé a kaz demoun, sé in pé sur lé sèn. Ben, nou noré émé ki invit anou in ti pé plis, in, pou lé sèn. Pou la, demoun i koné pa koman i fé. Ouais, voilà. Ben, gras azot. In, David, donk, i koné pa koman i fé, in. Voilà. Mi vé dir, ou, nout stil pétèt lé in pé, la fé osi, mi di, ou pétèt, mi sé pa, mi di, ou, nout stil pétèt lé in ti pé atipik. Ouais, voilà. In, donk, mi vé dir, in pé tro mélanzé, voilà, pétèt tro koloré. I pas pa dési in sèn, mé pétèt i pé pasé dan in rondavèl, in trik konmsa, mi di, mé apré, mi di, mé fo invit anou pou konèt. Ouais, ouais. Nou la anvoy dé mésaz, mé bon, apré, nou lé an atant é voilà. É apré, kom li di, ben, pétèt, Richard, lot koté, va donn Richard le niméro de téléfone, la. Lé bon, nou va donn ali. Ah, di ali tout de suit. Ah. Di ali tout de suit, sa ékri la, ya. 06 92 66 62 15. Voilà, ou la vi koman fine ékri. Ah oui, té rapid, Richard, la, pou. La, Richard, li la soni la, omoin konmsa, demoun i gingn pa di, la pa vi. Voilà, voilà, il suffit seulement d'apèl anou é nou, nou vien. Voilà, ok, alor. Bon, nou la fine kan mèm fé, nou la fé la fèt chouchou, sé kan mèm in gran podium. Nou la fé in ti, koman, animasion osi, Sainte-Suzanne. Sainte-Suzanne. Bon, é Bras-Panon, bientôt, bientôt Bras-Panon. Dakor. Donk voilà, mé apré, nou émré alé in ti pé partou dan lil. Parske, kom nou di, voilà, nou la pa anvi de rès solman la, dan l'Est, dan nout ti koin. Nou la anvi de partaz sak nou fé. Ben ouais, ouais. Mé pou sa, i fo donn anou le moiyin, bien sir. Ah ouais, ouais. É 06 92 66 62 15. É dot morso, dot morso ankor. Néna dot, néna dot. Ba, ékout, nou, sak nou la fé, nou di, kom nou lé a kat, nou tant préparé de fason ke shakinn na omoin kat shanson. Ah ouais. Si néna in spéktak de 1 èr de tan, nou tout nou shant. Ah la, ouais, ouais. Voilà, kan néna inn i shant, lézot i fé le kèr. Bon, ali i zoué son gitar. Ouais, ouais. Mé nou, nou fé lé kèr. Donk, mi vé dir, nou lé an préparasyon. É la vi, nou na déza klip i tourn shé nou, donk, aktièlman, na ankor dot projé de klip, la. Na ankor dot projé, mé solman, la, nou lès la sièn avan. Voilà, mé pou fé lès ali avan, parske avan, nou na déza inn i tourn, pou fé lès ali la sièn. Dakor. Apré, nou nora sélui de Chris. Ouais. Apré, pétèt ma rofé in ot. Dakor. É apré, mi arvien. Alé, bon. Shakinn son tour. Ah, sa i fé la pas konmsa. Voilà, voilà. Nou la poin le moiyin de fé CD, donk nou la di, ékout, piske nou la poin le moiyin finansié, é bin, tiens, bin, alon fé konmsa. Voilà, ok. An klip. Pa pli mal. Voilà. Ah, ok. Donk, zot sra la pou èd anou. Lé bon, inkièt pa. Mèrsi bokou, an tou ka. Mèrsi. Mèrsi azot. Hein, nou lété dan lémisyon L'artiste de la semaine, le groupe Mayaz. Mayaz, hein. Pou domoun i koné pa, sé le 06 92 66 62 15. Ah, la langue a ékri, la. Ok, mèrsi bien. Nou artrouv. Mèrsi. Au revoir tout le monde. Nou osi, nou artrouv la proshèn foi dan in nouvèl émisyon de L'artiste de la semaine. Alé, à bientôt. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.